Hai teman-teman, sekarang kita unboxing ini. Apa ini? London Bridge. Is falling down. Sembo. Bobo. Sembo bu. Untuk yang Sembo yang ini itu jembatan. Itu ada 1, 2, 3, 4, 5 macam nih. Ada 5 macam. 6 sama ini. Ya. Nah sekarang ini nomor 2. Nomor 2 dari 6 ya teman-teman. Sekarang kita mau bikin London Bridge. Nih kita belinya di sini nih teman-teman. Oke, kita mulai. Susah. Sobek. Sudah jadi teman-teman. Tapi kenapa itu kayak gini? Itu aja videonya. Jangan lupa like, share, satu layar channel dan subscribe.
Spandonnya tuh kayak bisa tempel di situ deh rasanya. Oh ini jadi bisa jadi magnet. Ya jadi magnet buat ditempel. Ditempel di sini. Iya. Oh. Iya, segitu aja videonya.